presenting the characters. First of all, we have King Kaiser, overlord of Atlantis. He's locked himself away in a gigantic palace so that he can rule better. No one has seen him for years. Takes place somewhere. Death and Harlequin are seated in the wings of life so as to speak. They sit and watch the world go by. This world where the living has forgotten how to laugh and the dying how to die. Hello, hello! Der Mond geht auf den Fürsten mit seinem stellten Bein, die Knaben dürsten nach Liebe, nach Wein. Hat Kamet genommen, sie werden nicht mehr wiederkommen, nicht mehr wiederkommen. Was wollen wir nun trinken? Blut wollen wir nun trinken. Was wollen wir nun küssen? Des Teufels bitten, da wird die Welt so kunterbunt und rettet sich wie ein Ringenspiel. Wir fahren auf den Bock. Der Mond ist weiß, das Blut. Was bleibt uns aber, wenn zuteil, wir werden uns auf dem Jahrhundert freuen. Will uns niemand kaufen, will uns niemand kaufen, weil jeder sich zerflossen will. Wir müssen in alle vier Winter laufen. Was haben wir heute für einen Tag? Ich wechsle die Tage.
nicht mehr täglich, seit ich mit dem Helm sich tot kann. Und nehme nur einen neuen, wenn ich frische Wäsche anziehe. Dann musst du ja tief im vorigen Jahr stecken. Vielleicht Dienstag, Mittwoch, Freitag, eine wieder andere. Tage, Tage, Werk auf Tage. Tage, Tage, Werk auf Tage. Tage, Tage, Werk auf Tage. Schöne neue Unbekannte. Schöne neue Unbekannte. Keine Fäden atmen und die Welt gelaufen mit dir.
Thank you.
How many have died since the outbreak? Thousands are wrestling with life at this very moment, doing their best to die. Thank you. Issue public proclamations. Oh, so bummed. I want posters up at every street corner. Special announcements made on the radio. Drummers sent to all villages.
Thank you.
An awesome event has taken place. The cataract has been removed from our eyes as though by some mighty surgeon. The measure of our sin shall be equal only to the measure of our punishment. Terrible shall be the pain we shall have to endure. Yet we shall bear them with humility and shall not rest until we have rooted out every last vestige of hatred and callousness from our heart. The devil shall no longer encase us in his iron fortress. With our bare hands, we shall tear down his steel defenses.
6, 7, 8, 9, 10, hold it sacrifice. Well, the sacrifice of your life for eternal rest. What? What? What about the people? Who is going to rule this land? Ecclesiastes,
Herrn.